Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ma che cazzo dite raga? Pensate alla gente che mori solo... Che mi sono rotto il cazzo a prendere un tauro mille st'estate per prendere quel cazzo di franghetto Ammi un bel ponte Merda raga, merda Merda, siamo nella merda Merda non ci calabra E poi è vero che fai... Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti